Evde harika bir şömine yapmaya ne dersin? Hadi evimizi güzelleştirelim. Eminim bunu sen de kolayca yapabilirsin. Tek ihtiyacımız olan şey 7 adet koli. Önce kolileri birbirine bantlayarak sağlam bir temel oluşturuyoruz. Ardından şerit halindeki köpükleri teker teker yapıştırıyoruz. Şimdi sıra aralardaki boşlukları aynı renkte boyamaya geldi. Süngerle üzerinden hafifçe geçerek boyaları biraz dağıtalım. Harika. İşte karşınızda mükemmel bir sonuç. Üzerine birkaç dekoratif eşya ve birkaç mum ekledik mi? Şöminemiz hazır. Şimdi bu şık ve pratik şömineyi evimizde istediğimiz yere koyabiliriz. Ne dersin? Hem şık hem eğlenceli değil mi?